Yang ni pơpĭ phrâo pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Luka pô mơyang. Lơm anŭn Yêsu Khua laĭ tơlơi pơhmutu anai: Hmâo sa čô mơnuih pơdrŏng, čut sum ao thit mơñam hăng mơtrai ñĕ, ƀơ̆ng huă čơnap rĭm hrơi. Hmâo sa čô rin anăn Lazar, wă kơ kren, dŏ đih ƀơi bah amăng sang pô pơdrŏng. Mơhao mơhom ƀơ̆ng dum aru yah lê̆ čun mơ̆ng grê pô pơdrŏng. Samơ̆ sa ƀing asâo rai laih kren ñu. Pô rin jing djai hĭ, hăng ƀing yang hiam ba đĭ ƀơi pơtơda ơi Abraham. Pô pơdrŏng djai mơ̆n hăng arăng kor ñu. Amăng dêh atâo, tŏng krah tum tơlơi ruă tơnap, ñu angak lăng đĭ, ƀuh mơ̆ng ataih Abraham hăng Lazar ƀơi tơda ñu. Hơnŭn ñu ur đĭ hăng laĭ: Ơ ama Abraham, pap ñai kơ kâo đa, pơđar bĕ Lazar črŭ hơjung čơđeng amăng ia hăng pơrơot brơi jơlah kâo, yua kơ kâo dŏ tơnap ruă amăng apui anai. Samơ̆ Abraham laĭ: Ơ ană, ih hơdơr glaĭ bĕ, ih čơkă tŭ laih tum anŏ hiam amăng tơlơi hơdip ih. Tui anŭn mơ̆n Lazar čơkă tŭ tơlơi sat. Tơdah anai Lazar hmâo tơlơi alum ƀơi anai, hăng ih tơnap ruă yơh. Hloh kơ djŏp mơta, kơplah wah ƀing gơmơi hăng ƀing gih pơsit laih sa thŭn tlam, tơl ƀing pô kiăng găn mơ̆ng anai truh pơ gih, gơñu ƀu dưi ôh. Găn mơ̆ng gih truh pơ gơmơi kŏn dưi lơi. Pô pơdrŏng laĭ: Hơnŭn, ơ ama, ih pơđar bĕ Lazar pơ sang ama kâo, yua kơ kâo hmâo rơma čô adơi ayŏng, kiăng kơ Lazar ngă gơ̆ng kơ gơñu, huĭ kơ gơñu trŭn rai mơ̆n amăng anih tơnap anai. Abraham laĭ kơ ñu: Gơñu hmâo laih Môseh hăng ƀing pô pơhiăp Adai, gơñu hmư̆ bĕ ƀing anŭn. Pô pơdrŏng laĭ glaĭ: Ơ, ơ, ơ ama Abraham, samơ̆ tơdah hmâo sa čô mơ̆ng ƀing djai nao pơ gơñu, gơñu amra wơ̆t glaĭ. Abraham laĭ kơ ñu: Tơdah ƀing gơñu ƀu hmư̆ ôh Môseh hăng ƀing pô pơhiăp Adai, mah hmâo pô tơgŭ mơ̆ng ƀing djai, gơñu ƀu dưi gưt lơi. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Ƀing ta hmư̆ glaĭ tơlơi pơhmutu laĭ hăng ƀing ta: Ơ ană, ih hơdơr glaĭ bĕ, ih čơkă tŭ laih tum anŏ hiam amăng tơlơi hơdip ih. Tui anŭn mơ̆n Lazar čơkă tum tơlơi sat. Tơdah anai Lazar hmâo tơlơi alum ƀơi anai hăng ih tơnap ruă yơh. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, lơ̆m ƀing ta hmư̆ tơlơi mơak klă hrơi anai, tui tơlơi pơhmutu Yêsu Khua ñu pơhiăp, lu wơ̆t ƀing ta juăt pơmĭn tui anai: Djơ̆ mơ̆ ƀing pô pơdrŏng hmâo lu sen, hmâo lu prăk kăk, hmâo lu gơnam, ƀing pô anai Amra čơkă tŭ tơlơi tơnap amăng apui kơtih. Hăng ƀing pô tơnap ƀơi lŏn tơnah anai rin rơpa. Ƀing pô anai amra čơkă tŭ kơjăp amăng dêh čar pơtao Adai hmâo bưng pơtlaih. Ƀing ta juăt pơmĭn tui anŭn yua kơ ƀing ta ƀuh pô pơdrŏng amăng tơlơi mơak klă hrơi anai. Ñu ƀu tŏp gŭp, ñu ƀu pơdjai mơnuih, ñu ƀu hmâo mă prăk kăk čen arăng. Kơnơ̆ng kơ ñu pơdrŏng sa đôč, kơnơ̆ng kơ ñu ƀơ̆ng huă čơnap rĭm hrơi, añăm hiam, hăng čut sum ao hiam mơ̆n. Samơ̆ ñu lơ̆m rơgao lŏn tơnah, ñu čơkă tŭ tơlơi pơtơnap, ñu čơkă tŭ tơlơi kơman amăng apui. Djơ̆ mơ̆ tơlơi pơdrŏng jing tơlơi soh sat. Samơ̆ sĭt yơh ƀu djơ̆ tui anŭn. Phara mơ̆n tui ƀing pô mơ̆ng ưm. Ñu pơmĭn tơlơi pơdrŏng sah jing anŏ bưng hiam Khua Yang Adai brơi. Ñu čơkă tŭ bruă pơpŭ bơni mơ̆ng Khua Yang Adai, yua kơ ñu hmâo lu čen hăng pơdrŏng. Pô anai sĭt biă ñu čơkă tŭ lu tơlơi hiam Khua Yang Adai. Samơ̆ tơlơi sat ñu, yua kơ ñu ƀu thâo khăp, ƀu thâo pap kơ ƀing ƀun rin. Ñu ƀu hơning pơngot ôh sa čô kar hăng Lazar rin biă mă, tơnap biă mă, ƀu tui ôh mă bruă. Lu tơlơi kren amăng drơi jăn ñu. Či laĭ ñu ƀu tui ôh ngă, kiăng kơ čem rông ñu pô. Samơ̆ pô pơdrŏng sah anai, ñu ƀu thâo kiăng khăp, ƀu thâo gum djru, ƀu thâo pap pơña, ƀu thâo hơning pơngot kơ tơlơi tơnap Lazar. Sat jing sat tơlơi anŭn. Khua Yang Adai, Khua Yang Adai ƀing ta jing pô kiăng khăp, pô kiăng gum djru hăng pơtlaih ƀing ƀun rin. Samơ̆ lơ̆m ƀing ta ƀu hmâo pran khăp kar hăng Khua Yang Adai, sĭt biă lơ̆m anŭn ta kơtong glaĭ Khua Yang Adai yơh. Kar hăng amăng tơlơi pơhiăp tal sa, hiăp Adai mă mơ̆ng hră Amôt pô pơhiăp Adai laĭ tui anai: Khua Yang Adai pô kơtrưh đŭt laih laĭ tui anai: Abaih kơ ƀing pô dŏ đŭt ƀơi Siôn, hăng hơĭn kơ gơñu pô ƀơi čư̆ Samari. Ƀing pô đih ƀơi dŭm sưng pla, tơdui ƀơi dŭm reh prŏng, hăng ƀơ̆ng ană triu mơ̆ng tơpŭn, ană rơmô mơ̆ng war. Ƀing pô adoh tă tăn tui čuă gơ̆ng tui Đawit, pơčeh mă dŭm tơlơi adoh kơ gơñu pô. Ƀing pô mơñum tơpai amăng čơlŭ, ba gơñu pô hăng ia jâo yôm phŭn. Samơ̆ ƀu pơngot ôh kơ sang Yôsep răm rai. Anŭn sat, sat tui anŭn, ƀu hơning pơngot ôh, ƀu thâo hơning pơngot kơ tơlơi tơnap kơ tơmai tơyŏng. Yua kơ tŭ tă anai arăng amra ƀuh gơñu jing ƀing pô ba akŏ, či laĭ pô nah hlâo kơ ƀing pô arăng ƀuh ba. Hăng abih yơh bruă gơñu đih tơdui ƀơ̆ng ră huă lu. Anŭn bruă sat pô pơdrŏng sah amăng tơlơi pơđŏk, tơlơi mơak klă hrơi anai nă, bruă ñu ƀu thâo kiăng khăp kơ ƀing ƀun rin, kar hăng Lazar. Ñu ƀu thâo hơning pơngot, ñu ƀu thâo pap hăng gum djru. Yua anŭn čơkă tŭ tơlơi tơnap tui anŭn. Hăng ƀing ƀun rin, rin kar hăng Lazar, ƀing ƀun rin Khua Yang Adai ñu kiăng khăp nanao. Kar hăng amăng sang anŏ ƀing ta, hmâo pô hmâo pran kơtang, hmâo pô rơwen rơbo, duăm ruă, sĭt biă, amĭ ama, hăng ƀing pô hmâo pran brơi kiăng khăp kơ ƀing rơbo rơwen anŭn, ƀing duăm ruă anŭn, yua kơ ñu hmâo anŏ ruă amăng drơi jăn ñu pô. Tui anŭn mơ̆n, ƀing pô tui Khua Yang Adai, abih bang ƀing ta, jing tơmai tơyŏng, hmâo pô ama kiăng khăp, pô amĭ kiăng khăp. Yua anŭn, ƀing pô hmâo pran, ƀing pô hmâo jên, hmâo prăk kăk, hmâo gơnam gơtam, mơ̆ng tum tơlơi anŭn mơ̆ng Khua Yang Adai kiăng khăp jao brơi. Sĭt biă ta hmâo bruă pơpha gum djru ƀing rơbo rơwen amăng sang anŏ prŏng anŭn. Tui anŭn, ƀing ta kar hăng Yêsu Khua. Yêsu Khua jing pô pơƀuh pơrơđah Khua Yang Adai kiăng khăp ta ƀu ƀuh Ama Adai. Kar hăng amăng tơlơi Haleluya, haleluya laĭ hăng ƀing ta, Yêsu Kristô tui kơ ñu pơdrŏng, samơ̆ yua kơ gih ñu jing laih rin ƀun, kiăng kơ mơ̆ng ñu rin, gih tui jing pơdrŏng. Haleluya. Anŭn yơh, abih bang ƀing ta jing ană Khua Yang Adai, hmâo bĕ kar hăng pran jua thâo kiăng khăp, kiăng kơ ƀing ta thâo pap ñai, thâo hơning pơngot kơ ƀing pô rin dŏ ƀơi anăp ƀing ta. Yua anŭn, lu wơ̆t ƀing ta amăng tơlơi hơdip rĭm hrơi, ƀing ta pơmĭn tum anŏ khŏm ƀing ta, tum anŏ sat, ƀu tui ôh tŏp gưp, ƀu tui ôh plor, ta ƀu tui ôh ngă sat, tum anŭn đôč, samơ̆ tum tơlơi hiam, tum tơlơi gum djru ƀing tơnap ƀing ta ƀu thâo ngă. Bruă anŭn tŏ kơƀah sĭt biă. Đaŏ ƀing ta jing đaŏ pơtrŭt pơsur ƀing ta, ƀu djơ̆ ôh kơnơ̆ng kơ ƀing ta weh đuaĭ mơ̆ng tơlơi sat ram, ta ƀu tui ôh ngă, samơ̆ pơtrŭt pơsur ƀing ta. Hăng jing tơlơi phiăn mơ̆n, laĭ hăng ƀing ta ngă tum tơlơi hiam, ngă tum tơlơi mơak, biă mă kơ gum djru ƀing tơnap. Mơ̆ng tơlơi anŭn, sĭt biă ƀing ta juăt pơđŏk lơ̆m ƀing ta pơhiăp amăng tơlơi pơhaih, hlâo kơ ƀing ta suaih hơtuah. Kâo pơhaih kâo pô ƀơi anăp Khua Yang Adai hăng tơmai tơyŏng. Kâo hmâo lu tơlơi soh amăng tơlơi pơmĭn, amăng tơlơi pơhiăp, amăng bruă ngă. Tum anŭn ƀing ta weh anŏ sat, samơ̆ hmâo tơlơi anai dơ̆ng, hăng tum bruă hiam klă kâo ƀu ngă. Anŭn, ta hơdor bruă anŭn, tum tơlơi anai ƀing ta mă mơ̆ng tơlơi Yêsu Khua pơtô pơtăn amăng tơlơi mơak klă hrơi anai. Yua anŭn, lu wơ̆t ƀing ta lăng glaĭ ta pô kơƀah lơ̆m ƀing ta ngă tum bruă hiam kơ ƀing ƀun rin dŏ amăng plơi ƀing ta, biă mă dŏ amăng sang anŏ ƀing ta, ƀing amĭ ama tha, ơi yă tha tŭ ta anai, ñu ƀu tui ôh ngă Ñu dŏ đĭ ƀơi sưng ruă tơnap, lu wơ̆t ƀing ta ƀu lăng, biă mă adơi amai adơi ayŏng ƀing ta rơwơ rơwen, ƀing ta ƀu thâo gum djru. Lơm anŭn sĭt biă, ta kar hăng sa čô amăng rơma pô pơdrŏng amăng tơlơi mơak klă hrơi anai, yua kơ ƀing ta hơdơr glaĭ. Lơm pô pơdrŏng laĭ hăng ama Abraham, rơkâo ih pơđar bĕ Lazar pơ sang kâo, yua kơ kâo hmâo rơma čô tơyŏng, kiăng kơ Lazar ngă gơ̆ng kơ gơñu, huĭ kơ gơñu trŭn rai mơ̆ng amăng anih tơnap anai. Lu wơ̆t ta pô jing sa čô amăng rơma adơi amai adơi ayŏng pô pơdrŏng sah anai. Yua kơ ta ƀu thâo kiăng khăp gum djru ƀing tơnap. Yua anŭn ƀing ta rơkâo Khua Yang Adai brơi kơ ƀing ta hmâo pran jua kar hăng Yêsu Khua, kar hăng Ama Adai. Mơ̆ng Jua Adai gum djru kiăng kơ ƀing ta rơ̆ hrơi thâo khăp, thâo pap, tum tơlơi tơnap. Adơi amai adơi ayŏng ƀing ta čơkă tŭ. Ƀing ta ngă tui. Lơm anŭn ta pô jing ană Khua Yang Adai, ană bơngăt ngă gơ̆ng Khua Yang Adai kiăng khăp amăng tơlơi hơdip rĭm hrơi ƀing ta. Mơ̆ng tơlơi anŭn ƀing ta jing ƀing pô thâo pơtŏng dêh čar pơtao Adai. Tơlơi mơak laĭ, tơlơi mơak, tơlơi rơnŭk rơnua ƀơi lŏn tơnah anai, kiăng kơ rơ̆ hrơi arăng ƀuh Khua Yang Adai amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Amen.